Hiroshi Hayashi will present you a video forum on ancient mysteries and wonders of the world. Today's story is about Fort Worth military base in Texas, USA. It is widely said that UFOs attacked space facilities at Fort Worth in Texas, USA in the evening on May the 11th or 12th, 2011. Why was it attacked? Why was it attacked by UFOs on that evening? Some people claim that the incident is closely connected with a Vimana-shaped UFO found in Afghanistan shortly before the attack. Here is my report on the very mysterious incident occurred at Fort Worth, Texas, USA in 2011. 2011年の5月11日もしくは12日の日没後、アメリカ軍の中でも最重要基地の一つであるテキサスのフォートワース基地が UFO に攻撃されました。フォートワース基地というのはアメリカ軍の中でも宇宙軍の司令部がある基地としてよく知られています。その攻撃により500人前後の兵士が亡くなったとも言われています。その信憑性はともかくも、この事件は実に不可解な事件です。その夜、フォートワース基地は30分前後、謎の快行に包まれます。音もなく、またそれに気づいた人もほとんどいなかったようです。事件前後の写真を比べても、そうした攻撃の痕跡は全く見られません。で、それについての動画を発表した後、そのフォートワース基地から1マイルのところに住む視聴者から連絡が入りました。何でもその人自身も気づかなかったそうです。が、事件は確かにありました。その様子を動画に収めていた人がいたのです。で、その動画をご覧いただいてますが、その事件の直後、アメリカ政府は次のような公式発表をしています。怪光現象は雷に打たれ、基地の変圧器、トランスフォーマーが故障したために起きたものであると。が、この説明に納得する人はいません。近くに雷雲があったことは事実ですが、動画を見る限り稲妻は時々光る程度です。それに雷によるものならこうまで繰り返し怪光現象が起こるはずはありません。すぐに停電ということになってしまうはずです。ともあれその事件はありました。アメリカ政府がこうした公式発表をしていることがその証拠です。さらに興味深いことに、プーチン大統領が、当時は首相ですが、その1週間後、こんな声明を出しています。この1週間前後に、アメリカ軍の基地がエイリアンに攻撃されたようだと。その記録も残っています。で、問題は、誰がどうしてということになります。当日の動画の中には、確かに数機の UFO が映っていました。また、その UFO がフォートワース基地を攻撃したという説の根拠にもなっています。で、私の方で検証してみたところ、その UFO は、かつてエリア51で働いていたことのあるチャールズ・ホール氏が目撃した、いわゆるトール・ホワイトと呼ばれるエイリアンが使っているスカウトシップ型 UFO と形が酷似していました。トール・ホワイトはカナダの前国防大臣の議会証言によれば、エリア51でアメリカ軍と一緒に仕事をしているそうです。現在の今も一緒に仕事をしているそうです。となると、ここで大きな矛盾が生じてきます。トール・ホワイトは一方でアメリカ軍に協力しながら他方でフォートワース基地を攻撃していたということになります。トール・ホワイトがフォートワース基地を攻撃するはずはないということになります。となると、誰が何のためにフォートワース基地を破壊したのか、あるいは攻撃したのか。その理由の一つとして、多くの研究家が挙げているのが、アフガニスタンで見つかったビマナ型の UFO、つまりエイリアンのクラフトです。そのクラフトをエイリアンとの約束を破り、アメリカ軍がフォートワース基地に持ち帰ってしまったというのです。裏付けは取れていませんが、そうした証言がいくつか私のところに届いています。それに、怒ったエイリアンがフォートワース基地を攻撃したというのです。ビマーナ型 UFO といえば、ラム族、つまりレプタリアン族のエイリアン、エイリアンの乗り物です。日本の縄文土偶を伏せたような形をした乗り物です。
あるいは縄文土偶はビマーナ型 UFO そのものであったかもしれません。火炎土器と言われている土器が特にそうです。火炎土器にはその名の通り火炎を思わせる飾りがついています。が、それはともかく今のところこの説明にはここにも言いましたように裏付けは取れていませんが、その可能性は十分考えられます。レプタリアンが理由はともかくもフォートワース基地を攻撃していた。つまりその夜、フォートワース基地の上空に現れた UFO はフォートワース基地を攻撃していたのではなく、そうしたレプタリアンによるフォートワース基地の攻撃を偵察、もしくは攻撃そのものを阻止しようとしていたということになります。この動画の中でそれを、裏付ける証拠を挙げながらといいますか、状況証拠になりますが、それを挙げながら皆さんと一緒にそれを考えてみたいと思います。動画の説明をします。これがですね、アメリカ軍の中でも最重要軍事基地の一つであるフォートワース基地です。ここにですね、宇宙軍の総司令部があることでも知られています。そのフォートワース基地がですね、2011年の5月11日か12日、11日と書いてあるのもありますし、また別の記事によればですね、その週に出された新聞によれば、火曜日の夜とありますから、火曜日で調べますと12日ということになります。ともかくもこのような怪光現象が起きました。今丸の中に UFO が映っています。で、これに対して、アメリカ政府はですね、雷による変圧器の故障、あるいは雷に打たれたためによりですね、変圧器が故障してこのような怪光現象が起きたと説明しています。そうした声明を出していること自体がですね、こうした怪光現象が本当にあったということになります。で、この怪光現象が本当に変圧器によるものなのかどうかですけどもね、変圧器によるものであるならば、即その周辺が全て停電ということになるのではないでしょうか。あるいは電気が切れてますから、次の変圧器に、こうした怪光現象が起きるということはありえないわけですね。もう電気を止めてしまいますから、今パッと映ったのが、雷の光、いわゆる雷光だと思われます。そういった中でこういった怪光現象が起きたわけですね。で、これが CG によるものではない。つまり、光を後からつけたものでないということはですね、この光ることによって、その周辺のがですね、明るく照らし出されるということです。で、近くのビルも注意深く見ていただくとわかりますが、その反射光が映るんですね。今、パカパカっとこう5つか6つ並んでいるところに、怪光が出ましたね。というふうに考えていきますと、これは CG でもない。また、雷によってですね、変圧器が故障して起きた怪光現象でもないということになります。怪光現象はありましたね。そして、こうした怪光が、断続的と言いますか、30分近くも続いたと言いますからね。そして、空には UFO が現れて、この UFO が現れているところからですね、UFO による攻撃説が生まれたと思われます。で、この一つの UFO に注目しています。この UFO ですね。で、飛行機であるならば、いわゆるライトがつくはずですよね。赤と青のライトがありますけど、そういったものは見られません。で、これをですね、スカウトシップと言われている UFO と比較してみます。チャールズ・ホールっていう方がですね、エリア51で、トール・ワイトと一緒に仕事をしていました。で、その時に、スカウトシップを目撃します。で、そのチャールズ・ホール氏の証言に基づいて、こうしたスカウトシップの絵が描かれました。その、スカウトシップの形と比べてみますと、どこかよく似てると言いますか、感じがよく似てるということになります。で、チャールズ・ホール氏の暴露証言と言いますかね、彼は退役後20年ぐらいしてからこの本を書き上げるわけですけども、その本を要約したのがこの原稿ということになります。かなりの量ですけども、全文翻訳してみました。で、その中に、今言いましたスカウトシップが、絵が載っていました。で、これは大変興味深い資料です。で、そのスカウトシップがですね、大きさは結構大きいんですよね。バスぐらいの大きさがあるということだそうですから、私たちが知っているバスぐらいの大きさだということです。これがその絵なんですね。で、スカウトシップというふうに呼ばれています。トール・ワイトのスカウトシップということになります。
このスカウトシップと、先ほど言いましたフォートワースの上空に現れた UFO が、私は形がよく似ているというふうに判断しています。まあ、ということですね。で、そのチャールズ・ホール氏の証言を捉えて、カナダの前国防大臣のホンポール・ヘイデア氏が議会で証言しています。そういった意味でも信憑性は高いというふうに判断して良いのではないでしょうか。で、これがスカウトシップです。高速以上の高速以上でね、宇宙を航行することができるそうです。そして左がフォートバースで現れた UFO の、拡大写真です。そして右が、チャールズ・ホーシンの証言に基づいて描かれたスカウトシップの絵です。で、同じような UFO がですね、カリフォルニアのクレアモントの上空に現れていました。これは Google Earth が偶然捉えた写真の中にあったわけですね。これがクレアモントです。クレアモントの上空、クレアモントをですね、Google Earth で調べて、そしてタイムマシンで過去へ順にめくっていってくだされば、この写真を拾うことができます。これは球体で、それで太陽の光線の方向と比べてですね、両面が光っているということですね。そしてややぼんやりしている。理由はわかりませんけども、なんとなくぼんやりした形をしているというのが特徴ですね。で、紐があることから風船だという人もいますけども、この紐は途中で切れてますね。それに、この写真そのものが衛星から撮られてますからね。ですから、例えば下を走る自動車はこのぼやけていないんだけども、この UFO はぼやけているというところにも注意してください。つまりですね、衛星から見れば地上のもですね、このいわゆる風船が飛んでいると言われる風船だということであるならばね、飛んでいる高さもエラーの範囲、つまり同じ距離だと見ますと、巨大な風船ということになってしまいますね。つまりこれは風船ではありません。こうした写真がですね、偶然 Google Earth の中に映り込んでいたということになります。ですから家よりも大きいということになりますよね。少なくともね、衛星から撮っているというところに注意してくださいよ。衛星から見ればですね、地上500メートルも地上0メートルも同じ距離と考えるわけです。エラーの範囲ですね。で、ポール・ヘディアさんの証言を聞いていただきます。Former Prime Minister of Defense Force of Canada, Mr. Paul Hiller, stated as a Congress that UFOs are as real as airplanes flying over the head. This is a very shocking news, and also he said at least two of them are probably working with U.S. government. I believe other species that I learned about were long ago called tall white. This is a story about it. Thank you. To speak to a symposium at the University of Toronto, and I said UFOs are as real as the airplanes flying overhead. On Earth at this present time, and at least two of them probably working with the United States government. The other species that I learned about not too long ago was called the tall whites. To become spiritual beings and practice the one tenet that the world's major religions have in common, and that is the Golden Rule. で、なぜ、フォートバースが攻撃されたかについてですね、いろいろな、説が語られています。下はですね、たまたま福島の大震災の直後に撮られた海溝現象です。福島の方の海溝と大変色も形もよく似ていますが、これは変電所の故障だというふうに言われています。しかも福島の場合は1回だけですね。で、これがフォートワースですけども、繰り返しになりますけども、この UFO を拡大してみます。これがその写真です。
で、この、理由についてですね、信憑性といいますか、裏が取れないというのはやっぱり検証私の立場では検証できませんが、いわゆるアフガニスタンでですね、ビマーナ型の UFO が見つかるんですね。で、それをですね、アメリカ軍がフォートバス基地に持ち帰ってしまったというわけです。それに、起こったエイリアン側がですね、攻撃を仕掛けたと。一説によると500人が死んでいるそうです。で、もう一度福島の開口現象と比べていただきますと、大変よく似ていると言いますか。で、福島の場合も、これはプラズマが、と言いますか、変圧器が故障してこのように光を出したと言われています。ですから、そのタイプの、光であったということですよね。わかりやすく言えば。で、左が、フォートワース上空の UFO、右が先ほど紹介しましたスカウトシップの、証言に基づく絵ということになります。となると、ここで矛盾が生じるわけですね。ホンポール・ヘイリア氏の証言によれば、トール・ワイトはアメリカ軍と一緒に仕事をしている。しかし、その近くのフォートワース基地がエイリアンたちに攻撃された。となりますと、やっぱりビマーナ型の UFO を発掘したアメリカ軍をですね、そのビマーナ型 UFO を持つ、いわゆる一方のエイリアン側に攻撃されたというふうに考えてもおかしくないわけですね。で、それに対して、トール・ワイトがですね、スカウトシップでですね、そしていわゆる攻撃するエイリアンと、別のエイリアンですね、一派と、そして、アメリカ軍の間に割って入ったというふうに考えるというのは、ごく自然な流れではないかと私は考えています。繰り返しになりますけども、ここに500人前後が亡くなって、アメリカにとってはですね、水爆、原爆問題と UFO 問題というのは最高機密の、なんて言いますか、情報ですからね、そのような、情報統制が管制がなされているということですね。で、これがその記事を訳してみたんですけども、テクノロジーを使われたくない、エイリアン側ですね、フォートワースを攻撃したということです。で、この動画もまた奇妙な動き方をするんですね。元々の動画はですね、一度削除されてしまうんですね。しかし、それをダウンロードしてアップした方がまた別にいらっしゃいましてね、現在でもその動画を見ることができます。で、30分も続いたということです。UFO が数機ホバリングしていると。で、結論ということになりますけども、ビマーナ型の UFO をアメリカ軍が発見した。そしてこの見つかった時にですね、私も記憶にはあるんですけども、国際的な会議がこのアフガニスタンでなされたという話も聞いています。日時場所は探していましたけども見つかりませんでした。で、これがトール・ワイトのスカウトシップであるということになります。続くビデオをどうかご覧ください。And here in this video, I re-examine the footage since I got a very clear footage on that night in Japanese. いくつかのですね、海外のウェブサイトによると、2011年の5月11日にですね、アメリカでも最重要の、軍事基地であるフォートワースがですね、エイリアンによって攻撃されたと、そういう報告があるわけですね。で、それは本当なのか嘘なのか、未だ分かりませんけども、今皆さんが見てくださっているのがその、証拠写真というか証拠動画なんですね。ですから、これを見て皆さんがどのように判断なさるかは私には分かりませんが、確かにこの異様な光景であることは事実ですね。で、手前右の方に今見えているのはビルですね。空港に近いところともあるでしょうか。家のビルのこの隅ですね、ライティングしてあるわけですね。衝突防止用のためじゃないかと思うんです。で、ここのパッパって光るんですけども、煙が全然ないんですよね。それと音がないということが
報告されていました。全く音がしなかったということですよね。それで使われた兵器はいわゆる、なんていうんですか、エネルギー爆弾だという感じですね。そして破壊してこの飛び散っていく様子もないんですね。これが私たちが知っている通常の戦争とは違う。そしてさらにですね、こういうふうにこの UFO らしきものが後で拡大していますけども、現れたり消えたりしてるんですよね。で、この画像はフェイクなのか、いたずらなのか、偽物なのかね、いたずらなのかということなんですけども、判断に苦しんでいます。海外ウェブサイトのね、書き込み欄見ますと、いろんなことが書いてありますね。はい。それはあんまり参考にならないんですけど、アメリカ政府はこの直後にですね、これは稲妻によって変圧器がですね、トランスフォーマーがね、故障したためだと、そのためにそのためにこうした発光現象が起きたんだということを説明しているみたいですけども、ご存知のようにご覧になっているように空にこの稲妻が走ったというか、雷が落ちているという気配が全くないんですよね。ですからその説明は嘘だということはその海外のウェブサイトも指摘しています。そしてこれから精査していますけど、この光がですね、後で付け加えられたものでないということはですね、この光ることによって周りの周辺のね、それまで暗闇に包まれていた建物なんかが見えるということなんですよね。そして遠くのビルか家か分かりませんけども、そこに反射光が映っているということなんですよね。ということは、この光はやはりここにあったということなんです。で、最後の部分だけ10倍速にしていますけども、よくご覧くださいね。こう光が光りますね。それで、CG で作った光かなと思うんですけど、右の方にちょっとしたビルが見えますね、家が。あれが反射光で光っているの分かりましたか？もう一回光ると思いますけども、これで光りますね。そうすると周りのその光だけが現れるんじゃなくて、光の周辺がね、明るくなって、そして周りの建物というか、が見えるということですね。ということは、これは光だけを後でくっつけたというのでもないんですよね。やはりここに、強い光源体があった、それが瞬間に光ったということは事実と考えていいと思います。となると、この光は何かということなんですよね。海外のウェブサイトがUFO ウォッチャーとかね、UFO ディスクロージャーとか、いろんなのたくさんありますけども、その中でも信頼できるものをいくつか選んで、この後紹介しますけど、昨日紹介しましたけども、それをそのビデオは後でくっつけておきますけども、つなげておきますけども、これ、あとは皆さんの判断ということになるわけですけど、音は全くしなかったということですね。で、ここで一つ大きな疑問が出てくるんですよね。どういう疑問かというと、これが今光がですね、光りますね。そしてこの周りを見ていただきたいんですね。光の周りを。で、今大きい。で、ここに反射光が映ってますね。わかりますか？右の丸の中に。光が真ん中で光りますと、その右の方に反射光が映るということは、やはりここまではね、CG 作るにしてもやりませんからね。やはり本当に光はあったということになるわけですね。その向こうにですね、湖が見えるんですよね、これ。で、確かにこの湖が見えて、こっちにハイウェイらしい道路が走ってるのがわかるわけです。で、これ実際にどうなのかということで、フォートワースの周辺を見てみますと、やっぱり湖があることはあるんですよね。そうしますと、手前の下の方からカメラが写真、ビデオを撮ったということになるわけですね。で、タイムトンネルで2007年からずっとこのフォートワースの様子を見てみますね。攻撃され、破壊されているなら大きな変化があるはずですけども、2009年、その次なんですね。これは11年ですから、その直後ということになるわけです。後でこの9年と11年をもう一度比較してみますけども、大きな変化は全くないですね。
で、2009年から2011年、これは2009年ですね。それで2009、11年と交互にやっています。何か皆さん変化を感じられますか？全くないですね。それで、この中にですね、あるウェブサイトに書いてあるのは、2010年の12月21日付ということでね、タイムウェルが発見されて、で、世界の首脳が集まったと。で、その後、ダラスのフォートワースが30分間にわたり攻撃されたというのが書いてあるわけですね。で、その時に、ビマーナという名前が出てくるんですけど、これビマーナなんですね。インドに現れたUFO なんですよね。そうするとおかしいんですよね。アメリカにはトール・ワイトという協力者がいるわけですよね。それはフォン・ポール・ヘア、カナダの前国防大臣が暴露証言してますよね、議会で。その時の証言をもう一度皆さんに聞いていただきますが、こういうことです。Hello. Former Prime Minister of Defense Force of Canada, Mr. Paul Hiller, stated as a Congress that UFOs are as real as airplanes flying over the head. This is a very shocking news, and also he said at least two of them are probably working with U.S. government. I believe other species that I learned about were long ago called tall white. This is the story about it. Thank you. To speak to a symposium at the University of Toronto, and I said UFOs are as real as the airplanes flying overhead. On Earth at this present time, and at least two of them probably working with the United States government. The other species that I learned about not too long ago was called the tall whites. To become spiritual beings and practice the one tenet that the world's major religions have in common, and that is the golden rule. これがトール・ワイトイメージですけども、映画プロメテウスからイメージですね。で、右の方がレプタリアンと。で、今までの私の分類によりますと、左の方がスカウトシップなんですよね。これはエリア51で働いていた科学者が暴露した形なんですよね。で、右の方がビマーナというインドで現れた、で、これはレプタリアンの乗り物、クラフトですね。で、ここにUFO が映ってますので、これを拡大してみます。こういう形をしてるんですね。これはまさになんて言いますか、クレアモントで現れた UFO の形とそっくりなんですよね。いわゆるスカウトシップなんですね。トール・ワイトが乗っている UFO なんです。となると、この UFO が攻撃したということはありえないわけですよね。トール・ワイトはアメリカ政府と一緒に働いているわけですから。となると、この UFO は何かということになるんです。で、私の印象というか、今の考えではですよ、このスカウトシップはむしろ逆にね、レプタリアン側のその攻撃と人間の戦争をね、間に入ってきて、それを阻止しようとしてたのじゃないのかなと思うんです。で、もう一つの謎はですね、ここなんですね。この下の方にここにプーチン首相がですね、その攻撃から1週間以内にですね、アメリカの基地がエイリアンに攻撃されたようだというようなことを発表しているわけです。で、プーチンはどこでその情報を手に入れたかということなんですよね。というようなことをもう一度考えながら、このビデオを皆さんに、昨日のビデオよりもね、はるかに精細というか、クリアな画面ですから、皆さんにもしっかり見ていただけると思います。で、昨日のビデオの中でね、YouTube から削除されているということでしたけども、それは私の探し方が足りなかったんであって、それは私の間違いです。どうも失礼しました。ということで、このビデオをご覧になってください。では、失礼いたします。See you again next time. Bye.
It's great to have you with us on our show. Why do you say that UFOs are as real as the airplanes flying over our heads? Well, because I know that they are. They've been, as a matter of fact, they've been visiting our planet for thousands of years. And one of the cases that would interest you most, if you give me 2 or 3 minutes to answer, is during the Cold War, 1961, there were about 50 UFOs in formation flying south from Russia to across Europe. And the Supreme Allied Commander was very concerned and about ready to press the panic button when they turned around and went back over the North Pole. They decided to do an investigation, and they investigated for 3 years, and they decided that with absolute certainty that 4 different species at least, had been visiting this planet for thousands of years. So that's, we have a long history of UFOs, and of course there's been a lot more activity in the last few decades since we invented the atomic bomb, and they're very concerned about that and the fact that we might use it again. And because the whole cosmos is a unity, and it affects not just us, but other people in the cosmos, they're very much afraid that we might be stupid enough to start using atomic weapons again, and this would be very bad for us and for them as well. So no serious scientist has ever publicly confirmed evidence of an encounter with extraterrestrials. Why would scientists not confirm the facts if they exist? I'm afraid they must go out of their way not to find, because if they did, even 10% of the amount of research I've done in the last 8 years, they would be as convinced as I am. I mean, they could do it even faster. Might take them a little longer, a military background, but there are so many wonderful books that tell these stories, and they've been authenticated. The sightings have been authenticated by more than one witness, and also by radar, and they have landed in various places around the world, including Russia. There's a famous case there. I can't remember the name of the place, but it was widely reported at the time. A man wrote a book about it, and then the French bought the book rights so that it wouldn't be circulated around. There's just so much evidence. Take the time off to do a little bit of research and study, but people just are, some people are interested and will take the time, and the others just say, oh, it's just fantasy. Mm-hmm. But since I've been public on this subject, I get, probably 3 or 4 emails a week from all over the world, from people who have actually witnessed sightings, and some of them who have actually been on the ships, and some of them who have actually been transported to another planet. And so this information is not, it is top secret in a way that the governments aren't talking about it. But if you listen to the whistleblowers and the people who have worked in the industry and who know what is going on, there is just a lot of information out there, and it doesn't take very long to get your hands on it. But see, the problem is that some people who report UFO sightings and alien abductions have been shown to make things up, and to make things up to be famous, to make money, or just for a prank. How do we tell fiction from a fact? Well, you have to spend a lot of time trying to find, we used to say, separating the wheat from the chaff, and it takes a lot of effort. When I was minister, I got sighting reports, and when we checked them out, about 80%, about 8 out of 10, were not real. There were sights of Venus or plasma or a dozen other things, but there were 15 or 20% for which there was no explanation, and they were the genuine unidentified flying objects. These things go way back. One of the conferences I went to was in Las Vegas, was promoted by a chap who had written a book about crashes. And there were dozens and dozens and dozens of them.
and many of them very, very well authenticated, so that it would be impossible to read all of that evidence and not to come to the conclusion that these vehicles were real. Have you ever had your own encounter? Not an encounter with aliens, no. I have seen a UFO about 120 miles north of Toronto over Lake Muskoka, where I have a cottage. And 2 years ago, last Canadian Thanksgiving, which is October, my wife decided she wanted to go out and look at the stars. So I'm not much of a night man, but I put on my cap and went out with her. And she looked into the eastern sky and said, "There's a star." And I turned around the other way and I said, "Oh, there's a much brighter one over here." And she looked and it was. And we watched it until our necks almost broke for about 20 minutes. And it was definitely a UFO, because it could change position in the sky by 3 or 4 degrees in 3 or 4 seconds. And I checked out, there were no satellites that could do that. The space station wasn't going by, and it isn't able to move that fast anyway. And there was no other explanation except that it was the real thing. And 2 days later, I went down on the dock, got a comfortable chair, and watched it came back almost to the same spot and entertained me for as long as I could take it. And then I went back to the cottage. But it was very interesting, because it would drop down in the sky and then it would roar back up, and then it would shift across a few degrees and do a circle and come back at a speed which, just astronomical speeds. As you know, they travel very, very fast. So does it just look like a falling star that falls really quickly and then rises again? What does it look like? Well, it just looked like a star. It just looks like a star. Right. And I don't know if you're a person who has ever read the Bible or not, but I think the Star of Bethlehem, God's flying saucers. Mm-hmm. But you also tell me that people write you emails, 3 to 5 emails a week, and they've actually been abducted, or they have encounters with the aliens. Do they actually tell you what these aliens look like? I mean, everyone's interested. How would I know if I see an alien and if he abducts me? Well, the first question you have to ask is, how many species are there? And I used to think there were, between 2 and 12. And Apollo astronaut Edgar Mitchell, who came to Toronto a few years ago and had dinner with us, agreed there was somewhere between 2 and 12. But the latest reports that I've been getting from various sources are that there are about 80 different species. And some of them look just like us, and they could walk down the street and you wouldn't know if you ran, walked past one. And they're what we call the Nordic blondes, and also the tall whites, who were actually working with the United States Air Force in Nevada. They're able to get away with that. They had a couple of their ladies dressed as nuns went into Las Vegas to shop, and they weren't detected. And I have a friend who saw one of the men walking along the street, and somebody who would recognize that they were different, and he did. So there are those kind, and then there are the short grays, as they're called, and they're the ones that you see in most of the cartoons. They're have very, very slim arms and legs, and they're very short, just a little over 5 feet, and they have a great big torso and a great big head and great big brown eyes. But they're different species, so you have to know that they're different species, and it's and know that they're all different. Mm-hmm. So if you saw the short gray, you'd certainly know that there was something up that you'd never seen before. But if you saw one of the Nordic blondes, well, you'd probably say, "Oh, I wonder if she's from Denmark or somewhere." So this species that you're describing, are they all different in terms of nice and mean? Are some of them nice and benevolent? Are others nasty? Or how are they? Are they good to people on Earth, or are they here to harm them? Well, it's a difficult question to answer, because they have different agendas.
And maybe all of us on Earth should have the same agenda, but you couldn't say maybe that Russia and China and the United States all had the same agenda at every turn, because they don't. And I would say that nearly all are benign, they're benevolent, they want to help us. There may be one or two species which do not. And that's one of the things I'm investigating at the moment, is to see who they are and what they're up to and what their agendas really are. All right, we're talking to Paul Hellyer, former Canadian Minister of Defense, who says extraterrestrial life forms exist and are present on Earth. We'll talk more about what they are and why they're here after a short break. Stay with us. And we're back with Paul Hellyer, former Canadian Minister of Defense, to talk about extraterrestrial life forms. Great to have you back. So these extraterrestrial creatures, where did they come from and how did they get here to Earth? They come from various places. For a long while, I only knew about ones who came from different star systems. The Pleiades and Reta Reticula and several other star systems, but in the last few months I have met people who have made me aware of that there are some in our star system, and that there are actually extraterrestrials who live on a planet called Andromeda, which is one of the moons of Saturn, and that there are others on Venus and some on Mars, and that they may be interacting between themselves. I suspect that they are, because there is what of these people, and they have rules. For example, one of the rules is that they don't interfere in our affairs unless they're invited to. And that's one of the reasons probably that we haven't seen more of them until very recently. And so but what do you mean? There are a lot of people who want to interact with them. There are a lot of people who actually want to see them and know who they are. What, they need a special invitation to interact with us? What does it mean? They don't want to interfere into our affairs. They want to tell us how to run our affairs. They have accepted the fact this is our planet and that we have the right to run it, but they're very, very concerned. They don't think we're good stewards of our planet. We're not. We're clear-cutting our forests, and we're polluting our rivers and our lakes, and we're dumping sewage in the oceans, and we're doing all sorts of things which are not what good stewards of their homes should be doing, and they don't like that, and they've made it very clear. And as a matter of fact, they have given us a warning. How? And this has come from more than one source. How have they made it clear? What have they done? They have talked to people. One of the chaps I talked to about a month ago was interacting with them in 1974, he and his brother, in Peru, and they were taken to Andromeda, teleported, and they were told what the people there think, and that we're really wrecking our planet, and in fact that something dreadful is going to happen to it if we don't smarten up and change our ways. We spend too much time fighting each other. We spend too much money on military expenditures and not enough on feeding the poor and looking after the homeless and the sick, and that we are polluting our waters and our air, and that we're playing around with these exotic weapons, thermonuclear weapons and atomic weapons, which have such a devastating effect both on our Earth and on other areas in the cosmos, and they don't like that. And that's the reason they would like to work with us to teach us better ways, but only, I think, with our consent. And they work through individuals, and they try and pick out individuals who won't be frightened to death of them, because they can give you quite a fright. One of the cases I'm familiar with was the tall whites in Nevada, where the United States Airmen working with them, were just frightened to death of them. And one, Charles Hall, rescued the daughter of one of the high-up people in the tall whites, and as a result became very good friends with the mother,
and as soon as they could trust each other, they had a wonderful relationship. And he wrote a book about it. It's called Millennial Hospitality. Millennial Hospitality. And it tells you how you go through these stages of being scared out of your wits. But then when you establish a trust and a working relationship, why you can have the same relationship, same kind of relationship that you would have with someone here on Earth. But here's what I'm thinking. If you're outing their presence, which is clearly not what they want since they're hiding, why aren't they so afraid of, why aren't you afraid of repercussions? Because you're obviously stating that they're here among us, and you're telling me all the species that exist. They are here among us, and I'm not afraid because in most cases, well, as far as technology is concerned, they're light years ahead of us, and we have learned a lot of things from them. A lot of the things that we use today, we got from them, you know, LED lights and microchips and Kevlar vests and all sorts of things that we got from their technology, and we could get a lot more too, especially in the fields of medicine and agriculture, if we would go about it peacefully. But I think maybe some of our people are more interested in getting their military technology, and I think that's wrong. I think that's wrong-headed, and that's one of the things that we're going to have to change, because we're going to have to work together. Talking about all of us, everywhere on the planet. You mentioned military technology and swapping technologies and barters between aliens and people in American government. I want to ask you, as a former Minister of Defense of Canada, is interstellar war a possibility? Should we be creating a Star Wars force to defend ourselves from possible invasion or something like that? Well, I think it's a possibility, but it's a possibility especially if we shoot down every UFO that comes in our airspace without asking who they are or what they want. And right from the beginning, we started scrambling planes and trying to shoot them down, but their technology was superior enough that we weren't able to get away with it. Certainly not for a long while. And during that period of time, they could have taken us over without any trouble if they'd wanted to. So I think we have to, rather than develop our own Star Wars, Earth Star Wars, to protect ourselves against them, that we should work with the benign species, who are the vast majority, and work together and rely largely on them, of course, and cooperate so that we would be contributing something at the same time. But I don't think there's any point in us developing a galactic force that would tempt us to go out on our own and get into mischief, which is one of the things I think some of them are concerned about. But what do you expect to happen if people start to believe in alien existence? Because things are definitely going to change. Our lives aren't going to be the same anymore. Well, I hope that's the case. I hope that's the case, and I'm all for full disclosure, and I'm going to push very hard for full disclosure in the book I'm writing, and to give some reasons for it, things that we really have to know and have a right to know, and that our future as a species, and here I mean, you know, all of the species in the world, are potentially at risk if we don't figure out what's going on and work together to try and make life more amenable for all of us, and to work with our neighbors from other planets as well. But still, like, I'm thinking to myself, if they've been here for such a long time, as you say, and they're interested in helping humanity, as you say, why is our world such a mess? I mean, if you want to help someone, you just help someone. You don't wait for someone to invite you to help that someone, no? Well, I don't, you know, it's something that I think parents can sometimes say to their children, this is what you should do. But that doesn't mean the children are going to do it, does it? Because the cosmos is based on free choice.
and we're given the option of making mistakes, of making wrong choices. And I guess what bothers some of us is we've made too many wrong choices and not enough right choices. So we're going to have to start switching our priorities and stop spending so much time and effort and weapons to kill each other or to dominate each other, and spending a lot more time on how to help each other to have a better society and life which is healthier, and where the health care is better, and where the food distribution is better, and where the air is cleaner and the water is cleaner, and all of those things that are waiting to be done if we just get together and row, as we say, rowboat, row in the right direction, the same direction. And it's possible, but it's a tall order, and so far we haven't done it. My thesis will be that we have to do it, and we have to start doing it right away. Thank you so much for this interesting interview and insight on extraterrestrial life. That was Paul Heyler, former Canadian Minister of Defense. He says aliens exist and live among us on Earth. That's all the time we have for today. I will see you in the next edition of Sophie & Co.